Tuku muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tā ko e kāpui ko eni he ope, mo e televīsone ʻAtalea. Pea tā muʻa moʻoku, mei heni ai pea mo e fakafofonga, ʻe maʻu ʻetau lototonu. Ke ma fakahoko atu ai e polokalama ʻi Fale Alea, Tongatapu 7, fika 6. ʻI he vāhenga ko ia ʻo Silaveluo, Loto Haʻapai, Tokomololo, Pea, pea mo Tofoa. Pea ko ia ʻoku fai e talitali lelei mo e loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fanongo mai he ope, ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Pea ko ia ʻoku fakamālō atu ki he faingamālie. Ka tuku pē muʻa ke u puke faingamālie ko eni ke fai pē ʻetau lotu. Pea ka hili pē ʻetau lotu, te ma hokohoko atu ai pē ʻa e polokalama ki haʻane ʻosi. ʻE ʻOtua ko e Tamai Taʻengata, mau houngaʻia moʻoni he faingamālie ʻoku mau maʻu ke mai heni ai he tekinolosia ko eni ʻo fakahoko e polokalama ko eni, pea mo e ngafa mo e fatongia ko eni. Ka ʻoku mau fakamālō mo houngaʻia maʻu ai pē ko e ngaahi ko e tauhi ʻoku fai ʻe ʻAfiona ke mau haʻu ia ki Fale Tupou, pea mo e taki ʻoku fai ki fonua, pea mo hono kakai. Mau houngaʻia ko e ngaahi ko e taki ʻoku fai ʻe he Palēmia, pea mo e Kapineti, pea mo e Puleʻanga, ʻi he kotoa e ngaahi taimi faingataʻa ko eni. Mau houngaʻia foki ko e ngaahi ko e kau fakafofonga kakai, pea mo e kau taki houʻeiki, pea mo e fonua fakalūkufua, ko e ngaahi tāpuaki ʻoku mau maʻu ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. ʻOku mau kole ʻe Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ko e ngaahi taimi faingataʻa ko eni, ʻe teu ʻa e fili, ka mau lotua ho Laumālie maʻu ai pē. Ke mau lava ʻo lea ʻaki e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke mau lea ʻaki, ke mau ʻai e ngaahi meʻa ʻoku mau tui ki ai. Pea ke ongoʻi ʻe ha niʻihi ʻo e kakai. ʻOku ʻuhinga kotoa pē ia ki he lelei fakalūkufua ʻa e fonua. ʻOku mau kole fakamolemole ko e lahi hulu mau vaivai. Ka mau tautapa moʻoni ki he ʻAfiona ʻa hoʻo meesi pea mo e ʻaloʻofa. Ke mau maʻu ia. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai foki e fiefia makehe ʻa e kaniteiti pea mo au, ko e ʻuhinga ko e poto lelei ʻa e Nippon Media, pea mo Silver Star Tonga, ke ʻomai ha faingamālie ke ma hū mai ai he ope pea mo e social media ko eni ʻo Nippon, ke ma talatalanoa atu ʻo fakafekauʻaki pea mo e polokalama kemipeini fili Fale Alea ki he taʻu 2021. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke toe maʻu e taimi ka ma hoko atu. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa ʻuluaki ʻoku ou loto ke ta talatalanoa ki ai. Ke ʻomai ange ʻa hoʻo puipuituʻa. Nounou pē, ke lava ke langa atu ai ʻa e hala fakakavakava ko ia ʻo ʻeta talanoa, mo ʻeta hoko atu. ʻIo, kole pē ke u fakahā atu e fakatapu ko kamata atu e polokalama ko eni, ʻo poni, kātaki atu ai ke fai atu ha fakalavelave ʻo fekauʻaki pea mo e kaveinga ko ē ʻoku fiemaʻu ke fai atu ha talanoa. ʻOku ke ʻosi ko e fakahoko ʻa e talanoa, pea mo vakai mai pē ki ai, ʻe mālō ka ko e totonu. Ko e meʻa ko e pito ko e meʻa ʻoku faingofua. ʻA e fakamatala ʻiate au ia. Ka ʻoku fiemaʻu ke fai pē ki he fakamatala fekauʻaki. Ka muʻa. Ko e naʻe tupu ai pē au ʻi Haʻatei Foʻou. ʻI he kiʻi feituʻu naʻe ʻi he fakatalalo ʻo Haʻatei Foʻou, ʻoku fai ki Telesi. ʻA ia ʻoku ofi ʻaupito hoku kiʻi ʻatu fakamotuʻaʻanga he naʻe tapu ʻena tupu ki ai ki vai ko ʻAtele. ʻE tupu ki fakatahataha ofi ia. Ka ko e tui pē ko e tangata mo e fefine, vakai mai pē ʻi Tonga ni mo e Tonga ʻi taha mo e siʻi nofo muli. Pea ko e talanoa pē ki he mātuʻa, taimi ko ē te u tofua, mano ko mai ko Tautongi, ko e ʻEiki, ko e Lami, Lātū Tongi. Ko e tangataʻeiki ko Solomone, ko Tautongi, ko e fineʻeiki, ko e tangataʻeiki, ko Melelupe Sia, ko Tautongi. Ko e mātuʻa fineʻeiki, ko e tangataʻeiki ko Tēvita Lātū, ʻAlisi Lami Lātū. Ko e tangataʻeiki, ko e kui ua. Ko e tamai ia ʻa e tangataʻeiki, ko e tamai ʻa e tangataʻeiki ko Solomone. Ko e tamai ko e siana ko Tongi. Ko Tongi, ko e tangata ia mei Kolovai. Fakapapau ʻene moʻui ke haʻu ki Haʻateiho. Ne haʻu ki Haʻateiho, naʻe haʻu ʻo mali mo e fefine ko Milika. Ka te u fakamatala kia Tongi. Ko Tongi, ʻi heʻeku hisitōlia naʻa ku fakamatala mai ki he tangataʻeiki, naʻa ku ui pē. Naʻe haʻu e tangataʻeiki ko eni ki Haʻateiho ka ʻo kamata nofo ʻi Haʻateiho mo e ngaahi fāmili kehe. Tokosiʻi ʻaupito. Ko e tangataʻeiki ko eni naʻe kau ki he Siasi Uēsiliana Tokolahi. Ko e hisitōlia ko Tongi, naʻa ne hoko ko e setuata lahi ʻo e siasi ko ia. Pea naʻe ʻi ai ʻene fānau ʻe toko tolu. ʻA ia ko e tamai ʻo e tangataʻeiki ko Solomone, fineʻeiki ko Vaoahi, mo e siʻisiʻi taha ia ko Sukutaʻalofa Tongi. Ko e tamasiʻi ko eni naʻe ako ki Haʻakame, ki he Siasi ko Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi Kuonga Mulimui. Ko e taimi ko eni naʻe ʻosi ʻi heni e kau ngāue fakamisinale pālangi ʻa e siasi ko ia. Naʻe ʻave leva ʻe Tongi ʻene kiʻi focus mo Tauhoa ki Haʻakame ʻo fakaakoʻi ai. Pea naʻa ne fakakaukau leva ki he taimi mamaʻo ko ē feʻaluʻaki e ʻaho ko ia, ke fakafoki mai e tamasiʻi ki Haʻateiho. Pea naʻa ne loto lelei leva ke haʻu e kau faifekau fakamisinale ko ē pālangi ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi Kuonga Mulimui. Pea ʻo fai ai hono faiakoʻi. Pea naʻe aʻu pē ki ha taimi, naʻe fakakaukau leva e tangataʻeiki ko eni ʻa Tongi ke ne hanga ʻo fokotuʻu e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ʻi he ngaahi taʻu ko ia. Fakataha pea mo ʻene fānau. ʻA ia ko e naʻe toko ono. He lao ko ē ʻa e siasi ko ia, ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi Kuonga Mulimui, ka fokotuʻu ʻa e feituʻu. Mau lave pē ko ē, kuo pau ke toko ono. Naʻe toe kamata e siasi ko ia. Naʻe kamata ʻe Tongi e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi Kuonga Mulimui ʻi Haʻateiho. Ka ke te foki ʻo fakamatala ki he taimi naʻe setuata lahi ʻa Tongi ʻi he siasi ko ia. Ko e fakamatala ia ʻo e hisitōlia, ʻa e fanongo ki ai, naʻe tohi ʻe he tangataʻeiki ko eni ʻa e fafangu ko ē ki he Siasi Uēsiliana. Ko e fakamatala ʻo pehē, ko e fafangu ia naʻe kei tau mai pē ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho. Fafangu naʻe pehē ko e taha e ngāue maʻongoʻonga ʻa e kui ko ia naʻa ne toki fafangu ko ia ʻo ngāue ki he Siasi Uēsiliana. Ka ke ko e polepole pē au ia ai ko e ʻuhinga, ko e tangataʻeiki ko eni, pe naʻe fēfē, ʻo ia naʻe ʻalu ia. Ka naʻa ne hanga ʻo fakaafeʻi mai e lotu ki Haʻateiho, ʻo kamataʻi e Siasi Kōlea, hangē ko e meʻa naʻe ngāue ki ai. Ko Solo hangē ko e lau, ko hono mali ko Melelupe, ko Melelupe, naʻe tuku he pē ko Foʻou. Ko honau ʻapi naʻe tuʻu he vahaʻa hala, hala ʻUnga, mo e hala Fatafehi, pea naʻe ui pē ko ia ko Lolomei. ʻA ia naʻe ko e toko ua Melelupe, naʻe tokolahi. Ko hono tuʻunga ni naʻe toko taha pē Melelupe, ko e tangata ko Mōsese, ko Liosia, naʻe toko taha pē hono tuʻunga ni. Pea naʻe ko hono fakatehina, naʻe ʻi ai e fefine ko Siu, naʻe mali ki he kau Heletā. Ko ʻena fānau eni naʻa ku lau, naʻe tuʻu ai e tangata ko Sione Tapa. ʻA ia ko Sione Tapa ko e minisitā moʻui ia, ʻo e ngaahi taʻu ko eni ko eni, naʻe totongi ʻe Loti Tangi. Naʻe pehē ʻe toa, naʻe polisi naʻe tau lahi ko eni, ko e Heletā. Pea, ʻi he tukuʻau mai ko ia, naʻe tokolahi pē mo e hako ʻo Melelupe, naʻe tukuʻau ʻo Melelupe ki Kolofoʻou. ʻOku foki mai ki he tafaʻaki ko ē ki he ʻEiki, ʻa Melelupe Falangalo. Ko e tangataʻeiki ko Tēvita Lātū. Tēvita Lātū, ko e felemea moʻoni, ko e vahaʻa konga ki ʻUiha, vahaʻa konga ki Nomuka. Ko Tēvita Lātū naʻe siʻi hoko ko e faifekau Siasi Tonga Tauʻatāina. Ka ko e Siasi Tonga Houʻeiki. Ko ʻAlisi Langi, naʻe ʻi ai tupu ia mei he ko Saia, ko Viliami Langi. Ko Viliami, hono hako, ʻe tokotaha ko Sione Taukolo Langi. Naʻe kau e tokotaha ko eni ʻi he kau talāsiti lahi ʻi he Siasi Tonga. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku ou lau ai, ko Sione ʻe pē kakai lelei. Naʻa tupu mei ai, naʻa nau kau ki he lotu. Naʻa ko e tangataʻeiki ko eni ko Tēvita Lātū. Ka naʻe taimi pē naʻe tukuʻau ʻo mei, tangataʻeiki ko Malakai Lātū Huki, naʻe toe faifekau pē mo ia he ngaahi taʻu ko eni ʻi he Siasi Tonga. Naʻa ku tui ko e Lātū, fakataha pē, pea mo e, ko e motuʻa ni foki, ʻoku ne maʻu hoa, ne maʻu hoa he fefine ko Pipena ʻi Kamui Tonga, Tatakama Tonga Lapaha. ʻOku ʻi ai ʻenau kiʻi ʻuhiki ʻe toko fā, ʻenau kiʻi ʻuhiki ʻe toko ua. ʻOku toe taimi ni ʻoku fāmili, ʻoku fiefia lahi ke kau tutu. ʻOku ʻi ai kāinga. Mālō ʻaupito, ʻEmānuela. Ko e mahalo ko e meʻa mahuʻinga foki ia, ʻa e meʻa ko e puipuituʻa. ʻOku kimuʻa pea fofola e fala ke tālanga e kāinga, ʻoku pau ke te tala hoto ʻuhinga. Ko hai ia. Ko e taimi ʻoku te tala ai hoto ʻuhinga, ʻoku fai leva ai ʻa e feinga ke fai e felālāveʻi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia. ʻI ha faʻahinga lēvolo pē ʻo ha faʻahinga ngāue, kuo pau ke te tala hoto ʻuhinga, ka mo hoto puipuituʻa. ʻOku ou fanongo lave Maloni ʻo kau kia Tongi. ʻOku ke fakatonutonu mai pē ʻoku hala ʻeku maʻu. Manatuʻi maʻu pē ko e motuʻa ni ʻoku lele mai mei Hihifo. Ko Tongi, ko e foha ia ʻo Siope Lipoi. Ko Siope Lipoi, ko e foha ia ʻo ʻAta Kaumāvae. Ko ʻAta Kaumāvae ko eni, ko ia naʻe ʻata fakamuimui. Pea mavahe leva ʻa e laine ia ʻo ʻalu ia ʻia ʻAta ʻUlukālala Mīsini ki Vavaʻu. ʻO lele mai laine ʻata ia ʻo mate, pea foki leva e laine ia. Foki leva e laine ia ki Fale ʻo Tupou. Ko e kiʻi fakamoʻoni pē he talanoa ko eni, kapau te ke ʻalu ki he ʻōfisi palasi, pea ke ʻalu ʻo sio ki he tohi hohoko. ʻO ne lele mai ko e laine ʻo aʻu mai kia ʻAta Kaumāvae. Ka ko ʻene hifo ko ia, hifo pē kia Siope Lipoi. Ka ko Siope Lipoi, ko hono foha eni ʻa Tongi. Naʻe haʻu ia ki Haʻateiho. Ē? Ka ko e ʻuhinga e talanoa, ka ko e ʻuhinga foki ʻeta talanoa ʻuhinga. Ē, he ʻoku hanga ʻe he hoto ʻuhinga ʻo tala ai hoto kita. ʻOku mahuʻinga foki hoʻo talanoa ki ho fāmili, ho fineʻeiki, Mele Lupe. ʻOku ʻi ai e kau tangata ʻiloa, ʻoku kau ai ʻa Toketā Sione Tapa. Ko e taha e kau fuofua toketā ʻiloa mo taukei, maʻu mataʻitohi, ako toketā ki muli. ʻI hotau fonua ni pea minisitā moʻui lōloa taha pē ia he toe taha ʻi he tuʻunga naʻa ne ʻi ai. Ē, ko e tangata moʻui foaki. Mou manatuʻi lelei, ko e taimi naʻe pekia ai ʻa Sione Tapa, naʻa ne foaki e paʻanga ʻe 1 miliona ki he Tonga Health Promotion. Ko e paʻanga ia naʻe tānaki pē tangataʻeiki talu ʻene ngāue fakamuleʻanga. Ki heʻene ngaahi ʻalu, allowance mo e hā. Naʻa ne tānaki, naʻa ne fakafoki ki he puleʻanga. Ke lava tokoni ki he ako tupu fonua. Ko e feinga leva ʻo lau ia, ʻe Malone, ʻoku ʻikai lava ia maʻu. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa mei hē, ʻe mahuʻinga ʻo puipuituʻa, he ʻoku te tala ai hoto ʻuhinga. Ka ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻema kamata atu ʻi he fakakaukau ko ia ʻo e puipuituʻa. He ʻoku ʻi ai e lea ʻoku taka he fonua Tupou. Ka ʻoku ʻiloa pē ia. Ē? Ko e kulihuli ʻo e ʻakau ko tahi. Ē? Ko e talanoa ki he hulihuli ʻakau ko tahi. ʻOku maʻu pē ia ʻi ha feituʻu naʻe tupu ai ha fāmili ʻo nau tefitoʻi fatongia, ʻa e lotu, fonua, pea mo e fāmili. Ka ʻoku ʻikai ke toe loi ia. Ko e ʻuhinga ia ʻo e tangata ko eni. Pole fatongia. He ko e hulihuli ʻo e ʻakau ko tahi. Ke ʻoange ha faingamālie, ʻe Malone, ke malama, ko e mafoa talanoa. Ko matu pē ngā mea o ngā mea, i tau nei, ko Tongi naʻe mali he fefine ko Milika, ē? Ko Milika, ko hono tuʻunga fale eni, Paluvalevale. ʻA ia ko Paluvalevale, ko e foto tehina ki Haʻateiho. Ko Milika naʻe ʻi ai hono tokoua, Milika. ʻA ia ko eni ko e fanga tuʻunga. ʻA ia ko hono ngaahi hako pē eni Haʻateiho, ʻa e kau Teoli, ko e kau Metoliki, ko Lisiate, ē, ko Lisiate. Naʻe haʻu leva Tongi ʻo mali Milika. Kātaki pē kiʻi motuhia mei Tonga ka te tau feinga pē ki ai. Pea, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ia. Ē? Ka tuku ke ta hoko atu ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e talanoa, ʻo e hulihuli ʻo e ʻakau ko tahi. Ē? Ko e fakakaukau foki ia pea mo e paloveape ko eni. Naʻe ʻosi teuʻi pē koe ia ʻi ho ʻātakai. Ē? Naʻa ke tupu hake ai, ko hono ʻuhinga ki he tuʻunga pehē. Ki ha ʻaho pehē. Ke ke pole mai, kuo ʻosi teuʻi kakato koe ʻi ho ʻātakai. Pea mo e tupuʻanga. Ē? ʻOku ʻi ai e kiʻi paloveape faka-ʻAfilika ʻoku pehē, "It takes a village to raise a child." Ē? Pau pē ke fakakaukau ki heʻena fepikitaki. "It takes a village to raise a child." Ē? ʻOku ou manatu ʻaupito ki he talanoa naʻe fai ʻe Palesiteni Samuel ʻi he ngaahi taʻu kuo hili ange. Naʻa nau ō mai ko Palesiteni Misiona mai ki Tonga ni. Pea, naʻe haʻu mo ʻene fānau, ē? Pea, naʻe ʻi ai ʻene ʻofefine naʻe natula ko ē ʻEva holo he ʻapi. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻEva, Afe atu he ʻapi, nau talanoa, fai ange he faʻē ʻa e akonaki. Afe atu he ʻapi, ange he tokotaha e akonaki. ʻIa, foki mai ʻa e kiʻi taʻahine ko eni mo Tafuʻua. Pea ne vahevahe mo e tangataʻeiki. Pea talaange leva ʻe he tangataʻeiki ʻe Samuele ki hono ʻofefine, ko Tonga ni pē. Te ke maʻu ai ha tamai ʻe 100 mo ha faʻē ʻe 100 pē lahi. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē, ko hono ʻuhinga ke fakafehokotaki ʻa e fakakaukau. It takes a village to raise a child. Ko e taimi ko ē te ne fai ai e meʻa ko ia, ʻoku maʻu leva ai ʻa e ʻuhinga ko ia, ko e hulihuli ʻo e ʻakau ko tahi. Te u ʻalu ki talanoa pē ki he hala fononga ʻo ako, ka ta ʻunu taua ki heʻeta vīsone. Pea mo ʻeta taumuʻa. ʻOku ou fakamatala pē ki he tuʻa, ki he tamai. Naʻa ku feinga ai. Naʻa ku lau toe pē ʻa Telesi, ē? ʻA Telesi. Pea mei ai, naʻa ku feinga ai ke ʻalu atu ki he ʻakoʻanga Sīsū Kalaisi ko e Māmani. Pea mei ai leva, kaukau leva ko mātuʻa, ʻa Tēvita Tofua Tonu, pea mo Mele Langi Laki Tonu. Ke mau hiki holo fonua muli. ʻO hoko atu e feinga. Ko e tuʻunga pē he sio ʻa e mātuʻa ne toko ua pē no, ko au pē, pea mo e kiʻi fefine, mo e kiʻi fefine. Pea naʻe fai leva e fakakaukau ʻo fai hiki e fonua muli ʻo ʻAmelika. Ko e ʻuhinga pē ko e tau sio e tangataʻeiki ke ʻi ai e faingamālie ke maʻu ha faingamālie ke ako, ke moʻui. Ko e meʻa ko e faingofua. Ke te nofo ʻi he toki fonua naʻe ʻi ai ʻapi, ʻi he anga fēfē, ka te te hiki ha fonua muli, hangē ha moʻui misi. ʻOku ke mahino ko e ʻalu ʻo kamata mei fē. Ke fakamatala pē ko e ngaahi ko e, naʻe hanga leva he tuofefine lahi taha e tangataʻeiki. Fefine ko Sālote Maumau Taimi. Wolf Crab Tonga. Ē? Mali ki Vavaʻu ko e kau, haʻu ko eni kau Wolf Crab. ʻAi mua pē Vili Hālisi ka ko e. Ko e. Pea naʻa nau ʻosi ʻAmelika pē naua ia. Pea naʻe siʻi ʻofa e mekitanga ko eni, sio mai ko e tangataʻeiki, vaki, ko e sio mai ko e kiʻi, ko hono ongo ʻuhi naʻe toko ua pē. Ne fakakaukau naʻa ku faingamālie ke kau mo mautolu ke faingamālie. Pea naʻe hanga leva he mekitanga ko eni ʻo fai ʻemau pepa. Ne kau mautolu mo ia naʻa mau ʻalu he fonua muli naʻa mau ʻalu pē ʻi Fako, ē? Mai mau pepa, naʻa mau hiki leva ki ʻAmelika. Ko e ʻikai ke naʻe mau hiki ki ai, naʻe mau faingamālie, ko eni, ke ʻalu atu ʻo mau fakamisinale se. Ka ʻe ua. Ko e polokalama ngāue ko eni naʻe tokoni lahi ʻaupito ki he motuʻa. Ke he taimi naʻe ʻosi mai ai, pea fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ke te faʻa hiki e ako, ke faʻa hiki e ako. ʻO fakatatau mo e misi ʻe kua mātuʻa. Ko hono moʻoni ko eni naʻe ʻikai ko ha tangata ia naʻa ku kau tamai lelei, kau matātā. Ka naʻa ku siʻi feinga pē. Naʻa ku siʻi feinga pē, makatuʻunga he ngaahi faingamālie ʻo e fonua ko eni, ki he faingamālie ʻo e ako. Ka ko hono moʻoni naʻa ku feinga ʻo ʻi ai ʻa e monūʻia. Pea naʻe ʻi ai e faingamālie ʻo lava lelei ai ki he ngaahi motuʻa ni. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito, pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he faingamālie ko ē naʻa ku maʻu. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala ni, ʻoku ou fakamālō ki he mekitanga, ngaahi ko e meʻa ʻofa ʻaufuatō ko e moʻui fāmili. Mau lolotonga ko ē mau ʻi ai, naʻa mau feinga ai pē ʻo lava ʻi ai ki he feituʻu, ʻo mau lava hake ai ʻo hoko atu e moʻui. Pea naʻe ʻi ai e ngaahi faingamālie ngāue ko eni, ka feinga fakatamai naʻe lava ʻi. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, makatuʻunga pē he ngaahi tafaʻaki ko ia, ʻoku ou ʻilo fakapapau, ko e tāpuaki pē ki he motuʻa ni. Hangē ko ia ʻoku ou fakamālō, faingamālie ko ia, feinga fakatamai naʻe pē. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou fakamālō ko e ngaahi faingamālie ko ia. Mālō e mālō, ʻoku ou tui ʻoku ʻata mai ʻaupito ʻa e hala fononga ia pea mo e puipuituʻa. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito ʻa e fetaiaki ko ia ʻa e maama pea mo e puipuituʻa. ʻOku ne ʻomai ai e ʻata ko ia ʻo e fakakaukau ko e hulihuli ʻo e ʻakau ko tahi. Ē? ʻOku kakato ai ʻa e moʻui lōtolu. Pea, ko e taimi ʻoku kakato ai e moʻui lōtolu, pea ʻoku ʻi ai leva e fakatetuʻa ʻoku napangapanga mālie ʻa e vaka ia, ʻe lau ʻa Molitoni, ʻe tō ki tuʻa. ʻE ʻalu ia ki tuʻa fai ai e folau. Ē, ʻe hono ʻuhinga ʻoku maheni. Maheni e vaka ia he tau e faingataʻa. Mo e ngaahi peau ko ia ʻo e moʻui ko eni. ʻAi, te ta hoko atu taua ki ha meʻa ʻe taha. ʻA ia ʻoku loto ke ta talanoa ai. Ke talanoa mai ange ʻi hoʻo vīsone, naʻa ke tupu mo ia, ko e hā ʻene fekauʻaki pea mo e vīsone ko eni hoʻo fili ke tuʻu he pue. Ko e vīsone foki ke tau fetākinima mo Tonga Tukuloa. Ko e vīsone ko eni, ko e ʻikai ko ha vīsone faingofua ke fakakaukau ki ai. Naʻe fakakaukau mei he taimi lahi. Ke hoko e vīsone ko eni ko e siasi folau ke. Naʻa ku nofo fifili he taimi lahi, ko e hā nai ha vīsone ke nofo ai. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi vīsone kehekehe naʻe haʻu ko ē mai. Ka naʻe hoko e vīsone ko eni ko ha vīsone ia kiate au, pea u pehē ko e vīsone feʻunga eni ko ē. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e vīsone ko eni, naʻe fai pē hono lotu ʻi ko ē. Ngaahi taimi. Ke u ʻilo pe ko e vīsone totonu eni. Ko ia. Nofo mo ia. Ka naʻe taimi, naʻe fai pē mo e ʻakai ki ai. ʻO mahino leva kiate au ko e vīsone ʻoku totonu ke nofo mo ia, muimui ki ai. Ko e tui ko e vīsone ko eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ki he anga ko ia. Pole ko eni fatongia ko eni. Ko e vīsone ko eni ʻoku ʻomai kiate au e fakakaukau ke ngāue, pea ke hoko e ngāue, pea mo e ngaahi poupou ko eni mei he ngaahi tafaʻaki moʻui. Kau pē umataha. Ngāue fakataha. Loto ke taha. He lava he ngaahi moʻui meʻa ko eni, ke ne hanga ʻo ngāue e vīsone. ʻA ia ko e mahuʻinga ia kiate au, e fili e vīsone ko eni. Pea ʻikai ngata pē kiate au, ʻa ia ko e pole ko eni, e fatongia ko eni. ʻAonga ʻaupito, ʻaupito, vīsone totonu ke ngāue. ʻI he kuohili, ʻo haʻu mai au eni, mo e pole ko eni. Mālie ʻaupito ʻoku fakamatala, no? Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahuʻinga mālie. Ē? He ko e vīsone, ko e ʻata ia ʻo ʻete hala fononga he kahaʻu, mo e meʻa ko ē ke te muimui mo luelue ai. ʻOku ou tui mahalo ʻoku fenāpasi ʻaupito pē ʻa e vīsone ia mo e fakakaukau naʻe fakatoka ʻe he Laʻā kuo Ungafonua, ko e ʻuluaki Laʻā, e Tama Tupou ʻUluaki ʻi Pouono. ʻE ʻauha hoku kakai, ko e masiva ʻilo. ʻOku hiki he fakapapālangi e kiʻi foʻi lea ko e vision. Perish. Pea ngaahi lea foʻi lea ko e vision, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻe ʻauha hoku kakai, ko e masiva he vīsone. Ko e ʻikai ke ʻi ai ha vīsone. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa mahuʻinga ia ke maʻu ʻe ha fakafofonga. Ke ʻi ai ha puipuituʻa ʻoku napangapanga mālie. Pea ʻi ai ha hala fononga ʻe ako. Pea fakatoka ha vīsone talu mei muʻa. Ke lava fai ai e fononga mo e luelue. Ke aʻu ki he ʻaho ni. Ko e fakakaukau ko ia, tau fetākinima ki he Tonga Tukuloa. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tau fetākinima. Fakavaʻe motuʻa ni ia ki he foʻi lea ko e kafataha. Kafataha ʻe mālō, ko e foʻi kafa pē ia ʻe taha. Ko e taimi ʻoku haʻi ai e fale ʻaki e kafa. Ko e foʻi kafa pē taha. Tāvani ia he ngaahi sā, mo e ngaahi pou, mei muʻa, mei hanga pukepuke ʻa e faʻunga e fale. Pea maʻu leva e kafataha. Hono ʻuhinga, ko e ngāue fakataha. Tau ʻiloʻi pē tautolu ia, ʻa e ʻuhinga ʻo e lea ko e tākanga ʻe tau fohe. Ko e tākanga ʻe fohe. Ko e tā, ke tākanga. Pea ko e vahe ngāue fakataha. ʻOku ou mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e tau fetakinima. Ko e pole ia. ʻI hono ʻuhinga ʻoku tau ʻi ha sōsaieti mo ha taimi ʻoku fuʻu lahi hotau kehekehe. Haʻu e kau tama ko ē pea mo ʻenau fakakaukau, ʻalu atu e kau tama ko ē mo ʻenau fakakaukau, pea hū hake e faʻahi ko ē mo ʻenau fakakaukau. Takitaha teke ʻene fakakaukau. Pea faingataʻa e tama ia ko ē ke kau mai ki hē, ko e ngaahi ʻū tui ia ki hē. ʻO liʻaki leva ʻa e lelei fakalūkufua ʻa e fonua. Ka mo e kakai. ʻA ia ko e leva ko e meʻa ʻoku ou sio ki ai, mahuʻinga e tau fetakinima ki he kau tuʻuloa. ʻIa Tonga ʻoku ne tuʻu ke ne lava ʻo matuʻuaki ʻa e ngaahi ʻata ko ē ʻo e liliu ʻo e tau sōsaieti. Ē? Mahuʻinga ʻaupito e mīsini, pea ʻoku ou fiefia ʻaupito. ʻOku ne fakaʻata mai e fakaʻotua ʻo e mīsini. Pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ngāue fakataha ke aʻusia ʻa e Tonga ʻoku tuʻuloa. Fēfē hoʻo taumuʻa? Ko e hā hoʻo taumuʻa? Ko e taumuʻa ʻo e ngoni ko e lelei taha, mo e tuku ngata maʻau Tongatapu. Ko e taumuʻa ko eni ʻoku ne hanga ko ē ʻo pese. Ko e lelei taha, tuku ngata maʻa hoku vāhenga. ʻA ia ko Tokomololo, ʻa Peiho, pea mo Tofoa. Kapau ʻikai ke malava ʻe heʻeku taumuʻa ke ne hanga ʻo ʻuluʻi lelei ʻa e mīsini ko ē, ʻoku ʻikai ke ʻaonga taha e mīsini. He lava leva e taumuʻa ke ne hanga ʻo ngāueʻi e mīsini, pea moʻoni leva e mīsini. ʻE toki Tonga, ʻe toki tuʻuloa leva ʻa Tonga. Kapau ʻoku hanga ʻo ngāueʻi e taumuʻa. ʻOku mālie hoʻo fakatalanoa. Ke fatu e mīsini ke ne hulu ʻo hala fononga. ʻE ʻosi ko ia, ʻo ke tala mai. Te u foki ʻo kamata ʻi Tongatapu 7. Fitu ia te u kamata ai. Feituʻu ia ʻe tuku ki ai hoku ivi mo hoku tuku ngata te u kamata ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku fenāpasi pē ia pea mo e langi mamaʻo naʻe fai ʻi he Laʻā hono nima. Ke fai ha fakalelei fakapolitikale, ʻe tau fili fakavāhenga. ʻOsi ko ē ʻa e konivēsio ko ia, pea mo e Royal Commission, naʻe taki ʻe Toketā ʻAna Taufiolungaki, pea mo Pilinisi Tuʻipele Hake. ʻO na taki ai ke kumi ange ha faʻahinga founga, ke fakaleleiʻi ange ʻetau fakafou politikale. Ko e taha ʻo e meʻa naʻa nau haʻu naʻa nau tala mai. ʻOku mahuʻinga ke foki ʻa e vāhenga. Fakalahi ʻa e tokolahi ʻo e kau fili Falealea ʻa e kakai ke toko 17. Pea veteki e kakai ʻo fakatatau pea mo e temokōlafiki, feituʻu ʻoku nau nofo ai. Ko ʻenau tokolahi. Pea ʻai leva fakafofonga ke taliui kinautolu. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa e motuʻa ni, ʻai fakafofonga ke foki ki ʻapi. Ko e fakakaukau ko ē, foki ki ʻapi, ʻo kamata mei ai. Ka maʻu leva, heʻikai ke lava ia foki ki ʻapi, ʻo kamata mei ai, ʻo fakamaau ʻa ʻapi ke sai. Māʻopoʻopo mo lelei. Ko e toe fē ha feituʻu ʻe toe maau. Kapau heʻikai ke lava ia foki ki ʻapi ʻo fakamaau ke māʻopoʻopo. Ē, ko e fakakaukau ē ʻoku ou pehē, ʻoku tonu ʻaupito ʻoku ou pehē. Te u foki ki Tongatapu 7, ʻo ʻO fai ai hoku puipuinga ʻe taha mo e lelei taha. ʻIo. Ē? ʻIo. Haʻu ki fakakaukau ia, ē? ʻOku ou tui lahi. He ko e ʻuhinga ʻe taumuʻa. Ko e tui kapau he ʻikai ke lelei, kapau he ʻikai ke lelei ho vāhenga. He ʻikai ke lelei fakalūkufua e fonua. Ko e meʻa naʻe lave ki ai. Ko ʻapi, ʻoku ʻi ai e tamai mo e faʻē mo e fānau. Kapau he ʻikai ke lelei ʻa ʻapi. He ʻikai ke lelei e siasi, he ʻikai ke lelei e fonua. ʻOku tau tui ki ai, he ko e meʻa ʻoku naʻe fai ki ai e langi mamaʻo ʻa Pounima, ki he ngaahi vāhenga, foki pē kau fakafofonga ʻo tatau ngāueʻi hono vāhenga. ʻA ia ko e lelei ko ē ʻa e vāhenga, ʻi he tali ui ko ē ʻa e fakafofonga ki he kakai, ko e vāhenga, pea lelei leva fakalūkufua e fonua. Ko e tui kapau he ʻikai ke lelei ʻa e fetuʻutaki ʻa e fakafofonga pea mo hono kakai, pe ko hono vāhenga, ko e tui he ʻikai ha fonua lelei. Ko e movetevete pē ko ē ʻa lalo, tau pehē ko e vāhenga, ʻe movetevete pē mo e fonua. Ko e maau ko ē e vāhenga, ʻe maau ko ē e fonua fakalūkufua. Pea ʻi ai leva ai, meʻa ko e vīsone, ʻi ai Tonga tuʻuloa. ʻI heʻeku tuku hoku lelei taha, pea mo ʻosi ia velenga taha, ʻi he vāhenga ko ē ʻoku fakafofonga, ʻa ia ko Tongatapu 7. Pea ko loto ke ta ngaʻunu mei hoʻo taumuʻa, mo mahino ia te ke. Ko e foki ki ʻapi. ʻA ia ko e talanoa ko hoʻo taumuʻa, ko e foki ki ʻapi. ʻO kamata mei ai. Ē? Ko e hā leva hoʻo meʻa ʻe fai hoʻo foki ki ʻapi? Pe ko e siate fola. Ko e pale tau, hangē ko e tau talanoa ko e foki ki ʻapi, te foki fahanga. He te lava ha ʻapi ia ʻo langa ki muʻa, ʻo laka ki muʻa. ʻO kapau te foki ki ʻapi ʻo mohe, ka ʻe ʻi ai ha ngāue, ʻe ʻikai ke ha ngāue. ʻI te foki ki ʻapi, ke langa ki muʻa e fāmili, ko ʻapi, kuo pau ke ʻi ai e ngāue ke fakahoko. Sai, te u ʻomai leva ia ko eni hoku vāhenga. Hoku vāhenga, kapau te u haʻu hoku vāhenga ʻo ʻikai ke ʻi ai ha ngāue siate fola. ʻIkai ke ʻi ai ha vāhenga ke lelei, fakalaka ki muʻa. Hangē ko e ngaahi siate fola, ʻa ia ko e meʻa tataki ko e taumuʻa ngāue, ko e taumuʻa, ko e taha, ko e fakamaama e ako. Mo e ngaahi siate fola ko eni, ko e ngaahi siate fola pē ʻoku siʻi maheni pē tautolu ki ai ʻi heʻetau fanongo mo ʻiloʻi. Ko e fiemaʻu ʻe au ia e ngaahi siate fola ko eni ʻi he vāhenga fitu ke ngāue. ʻI ai e ngaahi fakalakalaka ki muʻa hangē ko e meʻa ʻoku ta talanoa ki ai. Ko te foki ʻapi ʻo ngāue, ka ʻoua te foki ki tai ia, ʻo ʻai mai ʻo mohe. Kuo pau ke te foki ʻapi ʻo ngāue, hangē ko e lau, ko e fakamaama e ako, ko e taha e siate fola. Ko e falehanga mo tōkanga, ko e taha e ngaahi siate fola. Ko e toʻutupu. Ko e ngaahi ngāue ko ē te fakahoko ʻi ʻapi. Pea mo e siʻi kau toulekeleka, pea pehē ki he malu e kolo. ʻA ia ko e ngaahi siate fola eni ko ē te foki ko ē ngāueʻi, ke hoko e ʻapi, ko e ʻapi laka ki muʻa, kae toe malangalanga, ʻa ia ko e vāhenga kapau te ngāueʻi e ngaahi siate fola ko eni, ʻe malangalanga leva ki ʻolunga, pe ki muʻa e vāhenga, ʻi he vāhenga heʻene laka ki muʻa, ʻoku tui fakapapau, ʻe toe laka mo e fonua ki muʻa, mo e tuʻunga ʻi he vāhenga. ʻO fakatatau pea mo e langi mamaʻo ko ē ʻa ʻEne ʻAfio, ʻe fili e toko 17, pea vahe kia nautolu e ngaahi vāhenga ke nau hanga ʻo ngāueʻi e vāhenga ko ia ki he lelei taha, pea lelei fakalūkufua. Ko e meʻa ia ʻoku fakakaukau ai e motuʻa ni, ko e talu foki hono fili mei he 2010. Ko e 2021 eni. Ko e taʻu eni 11. Ko e assess tauʻatāina pē ʻa e motuʻa ni. Ko e foʻi taʻu ʻe 11 ko eni. Holomui kātoa. ʻA ia naʻe tonu ke tau laka ki muʻa he taʻu ʻe 11. Foʻi taʻu ʻe 11 ko eni. Tau holomui ʻaki tautolu ki muʻa he taʻu ʻe 11. Ka ko e ngāue lahi moʻoni ia ʻoku tuku mai he tēpile, mo pole mai he fatongia. Ke tau ngaʻunu ke vave, ke recover e taʻu ʻe 11 ko eni naʻa tau holomui ai. Pea ʻoku ʻilo e motuʻa ni ʻoku ʻi ai ha fokotuʻutuʻu. Te ne lava ʻo fakaʻata mai ʻa e siate folau ke ngāue. ʻI he kiʻi talanoa ni ki ai. ʻIo, ko fokotuʻutuʻu ki ai ʻo ko eni, ʻi heʻene ngāue ko e siate folau ko eni, ʻi hoku vāhenga. Ka talanoa pē mo vāhenga, talanoa pē mo ʻapi. ʻOi. Ko ʻene ngāue mo longomoʻui ange e vāhenga, e tuʻunga, ʻoku ou tui fakapapau, ʻoku tonu ke fokotuʻu ha Kosilio Fakavāhenga. ʻA ia Fakavāhenga, Tofoa, Hateie, Tongolo, pea mo Peʻa. ʻI heʻene fokotuʻu ko ē Kosilio Fakavāhenga, fokotuʻu mo e Kosilio Fakahoko. Ka kuo pau ke fakalaoʻi ʻa e kosilio ko eni. ʻI hono fakalaoʻi, kuo pau ke taliui totonu ai ʻa e fakafofonga ki hono kaka, ki hono vāhenga, ʻi he kosilio ko eni. Kae lave leva he kosilio ko eni, taimi ko ē ʻe ʻomai e paʻanga vāhenga ki he vāhenga. Ke tuku leva he kosilio ke nau hanga ʻo fakakaukau ʻo makatuʻunga fakatatau he sete folau. Ke vahevahe taau ʻa e ngaahi tafaʻaki kotoa ko eni sete folau, pea lava ke longomoʻui, pea ngāue leva ʻa e vāhenga he tafaʻaki. ʻOku malava mālie ʻa e ngāue ko ia ke fakalaoʻi ʻa e Kosilio Fakavāhenga. Ko e tuʻu mahalo ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e faʻunga ko eni ke ngāue ʻa e Kosilio Fakavāhenga. Ke ne hanga ʻo tuhuʻi pau mai ʻa e fatongia ko ia ʻo e fakafofonga, ʻa e anga ko ia ʻo e huʻunga mai ʻa e paʻanga, ʻoku tānaki ki fē ʻa e paʻanga, ko hai ʻoku pule ki ai, ko hai ʻoku tangutu ʻi he kosilio, ko e poate pule ʻa e kosilio, ko hai te ne ʻatitaʻi e paʻanga. Ka ko e ngaahi kupu fekauʻaki makehe, ʻo hangē ko e kosilio toʻutupu, kosilio pisinisi iiki, kosilio ki falehanga, kosilio ngoue, kosilio ki he sipoti. Pea ʻoku ou mahalo ko ʻene maau ko ē ʻa e kosilio pea fakalaoʻi. ʻOku tafe mai pē paʻanga mei ʻolunga mei hē, ʻo fononga mai pē ʻo aʻu e faingamālie ke fakafoʻituitui ʻi Tongatapu 7. Pāmia. Ko e ngaahi tau moʻoni ko ē. Pea mo ʻeku sete folau. ʻOku ʻikai ngata pē ʻa e tokoni ʻi ha niʻihi pē, ka pē ʻi ha niʻihi pē he vaʻinga ʻo nau ʻi ha tuʻunga fakafiemālie pē, ʻi heʻenau taimi. Ka fiemālie ke aʻu ki he taha. Aʻu ki he māʻulalo taha. ʻOku ou tui ko e taha ia ʻo e lelei ʻo e kosilio, ʻa ia ko e meʻa ia ko e taha. Ko e meʻa ia ʻo fakaivia e taha kotoa pē vaʻinga, ʻo aʻu ki he taha māʻulalo. ʻOku ou tui, ko e ngāue lelei e vaʻinga ʻi he faʻahinga. Ua e talanoa atu ē ki he fakatātā. Ko e meʻa ʻoku fokotuʻu ai e kosilio fakavāhenga, mo e konisitūtone. ʻE ʻi ai pea mo e kosilio malumalu ai e kosilio pisinisi iiki. ʻA e Tonga fakatātā kosilio. ʻE ʻi ai leva hono kau mēmipa. Ko e fakakaukau foki ʻe Maloni, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau hū ai ha mēmipa ʻoku tau pay ʻetau subscription. Ka tau pehē pē ko e kiʻi tola ʻe 100 pe 200. Ko e paʻanga ngāue ia ʻa e kosilio pisinisi iiki. Pea ko honau fatongia ke nau fekumi ki ha ngaahi faingamālie mei he puleʻanga mo e ngaahi tokoni mei tuʻa ke fakaivia ʻaki ʻa kinautolu he pisinisi taumuʻa. Pea mei he fakatātā, ko e Tonga Chamber of Commerce, nau lava nautolu ʻo fai e ngaahi ako ki he ngaahi pisinisi iiki. Ki hono fakaivia kinautolu. Kae lava ia e taimi ko ia ʻoku maau atu ai e kosilio fakakolo, ʻo fakalao. ʻOku ou mahalo ʻoku toka mālie lelei ʻaupito ʻa e faʻunga. He taimi ko ia ʻoku mahino, fakalao, pea mahino ʻa ʻene ʻasenita, mo ʻene vīsone, mo ʻene taumuʻa, mo e meʻa ʻoku fai ki ai e fononga. Hangē pē ko e kosilio ko eni ki he youth. Mo e ako, ko e hā ha fakakaukau te ke ʻomai ai? Ko e, ʻi he maau ko e kosilio fakavāhenga, ko e kosilio fakakolo. Te ne hanga ʻo fakaivia, ko e tatau mai. Ko e, ka pē hangē ko e toʻutupu. Ko e soko ko eni ʻo e vāhenga. Ko e vāhenga, Teiho, Peʻa, Tongolo, Tofoa. Kapau ʻe fakahā ha savea ko eni. Pea ʻoku ʻosi ʻi ai pē meʻa. Ke ngaahi ʻatuhau ʻi he ngaahi kolo. So, ko e kolo ʻe fā. Ko e kolo ʻe fā ʻi he vahe. Ko e kolo, ngaahi kolo ko eni, ngaahi kolo ʻe fā. Ia mālō. Ka ʻi Haʻateiho, lahi pē ke ngaahi ʻatuhau ai, ko e niʻihi pē nautolu, ʻi nau, ʻosi hiki nautolu ki muli, ʻo nofo pē. Pea ko nau ʻatuhau nautolu tuʻu ʻatā pē, ʻo e pē niʻihi ʻo nau ai ʻaki. ʻO ko e te u hoko fakafofonga. Ko e taha meʻa mo ka. Te u fetuʻutaki leva ki he ngaahi kakai ko ē. He ko e kakai ko ē ʻa Haʻateiho, ʻoku tangata ko ē ʻoku lave kākā. Te u fetuʻutaki nautolu, kapau ko e ʻatuhau ʻe tolu, ʻe fā. Te u fetuʻutaki nautolu. ʻOmai muʻa, ʻomou ngaahi ʻatuhau. Ke ngāue ki ai e kosilio. Ē? Kapau ko e tolu. Kosilio ko eni, te nau lava pē nautolu ʻo moʻui e ʻatuhau ʻe fā. Ko e hā e moʻui e manioke, māla, kalo, kape, ʻo pehē ʻufi, te nau lava nautolu ʻo moʻui. Te nau, te nau moʻui ai, ʻe malava pē he moʻui ko eni, ke ne fakaivia, ke ne ʻomai ha paʻanga mei muli. Tau ʻosi leva tau pē ko e moʻui, ʻe koniteina, ʻave leva pē. Ko eni, ko ʻetau ngaahi fāmili ko eni ʻi muli. Neongo naʻe ala atu fakatāutaha. Fai ha feinga. ʻIkai tatau ia mo e taimi ko ē ʻalu atu ai, ʻa e kolo. Ē, pea ʻoku nau mahuʻinga mālie, ʻa e taumuʻa ko hono ʻoatu. Te nau tokoni lahi, tokoni ia, ʻa e kakai ko. Tatau pē Haʻateiho, pea, Tongomolongo mo Tofu. Ē, ʻi ko ia, ʻe lava leva ʻo silo ki nau fakakaukau. Ko e ʻalu pē, kau pē koniteina ʻe fā, kau fakafuofua. Pē ko e kamata, ē. He tau, ē? He tau. Ē, te ne ʻomai paʻanga lahi ʻaupito. Kae kehe, ʻi he taimi tatau pē, tau pē ko e sipoti. Tau pē, ʻe tautolu ia ko e, ʻi he vāhenga. Ko e. Tau pē ko e fale fakamoʻui. Tau nō ʻo kole ange ki he kakai ʻo kolo ʻi he. Pea fēfē ke mou ʻalu ʻo fakapaʻanga e koniteina ko eni. Ka mou ʻalu ʻo fakanaunau. ʻOmai e naunau ʻo faʻo mai e koniteina. Ke ʻomai e ko e vāhenga. Ke fakaʻaonga. Ē? Ka pē hangē ko e ako. Ko e tuʻu fakakaukau he se, e fakamaama e ako, ʻoku lahi ngaahi tafaʻaki ai. Ka ko e konga mahuʻinga eni kiate au, ʻoku totonu ke ʻi ai ha laipeli, ʻi he ngaahi faiʻanga, ʻo e tau pē ko e ngaahi fale fakakolo. ʻE teuteu ai ko e fānau, ʻenau pō ako. Pea ki he konga ʻe mahe ʻo ki laipeli. Ē? Ko e fetuʻutaki pē ki he ngaahi ʻo fēfē, haʻu moutolu ʻo ʻomai ngaahi naunau. ʻOua te mou ʻomai paʻanga, ka mou ʻomai ngaahi naunau. Ke fakanaunau ia, ʻa e ngaahi feituʻu ko eni, ʻo e ako, ʻe laipeli. ʻOku ou tui te nau loto lelei ʻaupito. Kae kehe ka ko hono maau ko e kosilio, ʻo e fakavāhenga, mo e fakakolo. ʻE ʻomai ai ngaahi tafaʻaki ko eni. Fakaivia ʻa e vāhenga. Ka pē ko e kolo ʻe fā ko e vāhenga. ʻOku ou tui ʻoku mahino, ē? Ka ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa mahuʻinga ko e taimi ʻoku fai ai ko e ngaahi ngāue ko ia. ʻOku tuhuʻi pau mai he konisitūtone, ʻo fē feituʻu ʻalu ai e paʻanga, ko e hā e meʻa ko ē ke fai ʻaki. Ka fakatātā pē hangē ko e fika ko e youth, ē? Ko e taimi ʻoku haʻu ai ʻenau paʻanga. Tau pehē pē ko e koniteina ʻe taha, maʻu ai ha 40,000. Ē? ʻOsi tuhuʻi maʻu pē, peseti ʻe fiha ʻe ʻalu ki he kosilio lahi, peseti ʻe fiha ʻe ʻalu ki he kosilio ʻa e toʻutupu. Ē? Ko e hā leva e meʻa ʻe fai ʻaki e kosilio ʻa e toʻutupu? Ē? Totongi e pō ako, ko e scholarship ki he ako ʻa e fānau. Ko e sponsor e ngaahi sipoti, ko e ngaahi feʻauhi ke fai. Ko e tui ko ʻetau vāhenga, ko e tui ko e vāhenga ia ʻoku mohu talēniti taha. Ko ʻetau vāhenga, ko e kilikiti, Kipea mo Tongomolongo. Soka ʻi loto Haʻapai mo Haʻateiho. Līki mo e ʻakapulu ʻi ʻAtele mo Singapelu. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa ʻe taha ʻe fai ʻa e talanoa ki ai ʻi he kosilio sipoti. ʻE fakasio ha ngaahi faingamālie ki muli. ʻI fānau. Ē, ka ʻoku ʻata mai leva ai ʻa e ʻuhinga ko ia, ko e taumuʻa hono fokotuʻu ʻa e kosilio fakakolo, ko e kosilio fakavāhenga. Ē, ʻi ai ha tānaki, ka tau kapua. ʻIo, ko e tānaki ko eni vāhenga. Ka ko e ngaahi fakakaukau ko eni, ko eni. Ko e konisitūtone, ko e tuʻi, ʻe ʻaonga fakalūkufua ia ki he fonua. Ko ia. Ko e pehē pē, ko e vāhenga pē, ka ʻe ʻaonga fakalūkufua ia ki he fonua. Ko e tau ngāue ʻa e vāhenga, pea mo e fonua fakalūkufua. Pea ko e tuʻi ʻe ʻaonga ia. Hangē pē ko e fakamatala ko ē kau e sipoti. Monūʻia ho vāhenga, monūʻia hota vāhenga. Ko ʻAtele. ʻOsi maʻu pē ʻi malaʻe ʻakapulu ia maʻu. Ka kakato hono fokotuʻutuʻu ni fai ia. Hangē ko e soka, mo e ʻakapulu. Ē, ko e soka ʻi loto Tonga. ʻAkapulu ʻe lau pē ʻe ʻAtele. Kilikiti, ʻe toe lau pē mo ia ʻo fakahoko ʻe ʻAtele. Ko e volipolo. Indoor. Lava e tuʻu hota vāhenga. Kae makatuʻunga ia ʻi he konisitūtone, ʻene tuʻu mālohi, hangē ko e meʻa naʻa ta talanoa ki ai, ʻene fakalao ia. Pea taliui leva ʻa e tōtonga ki he lao. He ko e lave ko ē ʻi he taimi, ʻe paʻanga vāhenga, ʻoku ʻi he nima pē ia ʻo e fakafofonga. Ko ia. ʻI he lave ko ē taimi. Pea ka kiate au hangē ko e talanoa, ka ʻi ai ha konisitūtone. ʻIkai ke toe nofo ʻi nima. ʻIkai ke toe nofo ʻi nima ʻo e fakafofonga. ʻOmai leva ki he ngaahi kolo, pea vahevahe leva ē. Pea ʻikai leva ke toe ʻasi ha lāunga mei ha kolo ʻo pehē, teʻeki ke mau maʻu ʻe mautolu ha paʻanga vāhenga. Ko ʻene maʻa moʻoni, pea ongo leva he fakafofonga, ʻo taliui hono vāhenga. Taliui. Pea toe taliui ki he puleʻanga. ʻOku ʻi ai ko e meʻa ʻoku fetānaki au heni, Maloni. Ko e pēseti lahi ʻo e ngaahi tokoni ʻa Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo e ngaahi fonua ʻi Tonga ni, ʻoku ʻikai ke faʻa lava ia ʻo ngāueʻaki ʻo ʻosi. ʻI he bilateral aid, ē? Ko hono ʻuhinga, ʻe fiemaʻu ʻe Nuʻusila mo ʻAositelēlia ha faʻunga ʻo fakalao. ʻOku ʻikai ke nau teitei ʻalu nautolu ʻo nau paʻanga ki ha kiʻi kulupu pē, tau pehē ko e kiʻi kulupu ʻi Nukava. ʻOku ʻikai ke fakalao. Ko e kole kotoa pē, kuo pau ke fakapapauʻi ʻoku laiseni ʻi he Labour and Commerce, ʻoku ʻi ai hano konisitūtone, ʻoku ʻi ai hano faʻunga, ʻoku ʻi ai hano tapuʻanga. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e meʻa lahi taha ia ʻe fakaava he matapā ko eni, ʻa e ngaahi tokoni lahi ʻaupito mei he matapā ʻo e puleʻanga, mo e ngaahi tokoni kehe ngaahi fonua muli. ʻE toe fakaivia ʻo lahi ange hota vāhenga ʻi ha toe taimi. Ka ʻoku ou tui, ko e paʻanga tokoni eni ia naʻe ʻikai ke faʻa ngāueʻaki. Ē? Ka ʻoku ou tui, ʻi he maau ko ia ʻa e platform ʻo e Kosilio, ʻo fakalao ʻi he fakakolo. Tau toe kiʻi taha tau nau he loloto. Tau ʻilo pē tau taimi ʻoku tau lave loloto, ko hono ika ʻoku lalahi. Pea tau toe fāngota tautolu ia he maʻu tau. Kavakava me meʻa na maʻu. Tau ʻalu he loloto. ʻOku maʻu ai ika lelei. Ko hono ʻuhinga ko e lelei ʻo ta vāhenga. Ka ke fakaʻilonga naʻa ta lau ē. ʻOku ʻi ai ko e ʻuhinga pē ʻeta foʻi set folau ko eni ʻi he ako. Tatau kātoa. Ko ia. Fale ki, fale hanga, tōkanga. Ē? Hanga tōkanga. Hanga he kōmiti ʻo fakapapau siʻi kau ē. Ko ia. Ē? Ke lēsisita. Kosilio. Kosilio. Ka ko ʻenau ngaahi ngoue, kuo pau ke nau fakapapau e ngaahi faʻunga, ke ʻave he mui. Ē? Hangē pē ko e kakai fefine, ko e fakatātā ni. Tau ʻilo kotoa pē nofo hotau kāinga ʻi mui. ʻE lava pē he kakai fefine tofoa, mo kakai fefine tofoa ko ē ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia mo ʻAmelika. Mo te fononga. ʻO vai, ʻo nau alea ʻenau ngaahi kātoanga. Kātoanga. Sa? Pea pau. ʻA ia kuo pau ke pehē ke fakalao, ke lēsisita. ʻE fakapapau mei mui, te nau ō mai paʻanga fiha, ʻe ʻalu leva ʻi he ngaahi kōmiti fefine. ʻA e koloa. ʻA e koloa. Sa? Ko e foʻi tangutu pē fefine ia ʻo fanga fakatapu. Ko e ngāue ko eni lālanga mo e fakapapau, ko ʻene fala, mo ʻene taʻovala, ʻosi pē mai ʻena fiha ʻenau kātoanga, maʻu ʻene paʻanga, ʻe toe ongoʻi leva e kakai ko ē mei mui, ʻe ʻoatu ʻenau koloa. Ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻa ku sio pē, ko e maʻu naʻa ku pē. ʻA e alea pē. ʻA e taʻe moʻoni, ko e taʻe totonu ko ē ʻa e alea. Ē, ʻomai ko ē he kakai mei mui ʻenau paʻanga ki Tonga ni ke lālanga. Naʻa nau hala ʻe leva he kakai fefine ko ē. Pea nau toki mate ʻeke mai ʻenau paʻanga. Pe ko fē ʻenau Pe ko fē ʻenau silini. ʻOku ʻikai ko e lau afe, lau mano, ʻa lau kilo. Ka ko e foʻi tuʻu lelei ʻa e polokalama ko ē. Naʻe loa pē ʻi sukai ke ko nau lala, ke nau ongo. ʻOsi pē mai naʻa, makehe ia, naʻa nau laiseni, pelesiteni, fakalotofonua pē, tatau ai. Ko nau ivi, ʻa ia tatau pē ia mo e, hangē ko e seti folau ko ē ki he kau vai, ki he kau toulekeleka, ē, lava lelei pē, ko e sio pē ni, mai pa ia, ko e tuʻu hangē ki he kau toulekeleka. Ko e taimi ni mo e kau toulekeleka, nau mo e kina. Ē? Ke mau ke nau mo e ki ta pē ko māhina, ko e fakakua. Nau mo e leva, tokane kina kina. ʻA pē ko e polokalama ko eni leʻo ʻo e ko, ē? ʻA e leʻo. Ko e maʻu ko e foʻi lea ko e fakakolo. Ka naʻa ku fakamatala mai ko e potungāue ko eni naʻa ku ʻi ai. Naʻa ku siʻi kau he timi ko ē naʻa nau kamataʻi ʻa e polokalama. Ko e hingoa ʻoku ʻoange heni ko eni ko e kaumaʻā ʻofa ʻa e kolo. Kapau ʻe maʻu hoʻo ʻa e kosilio. ʻE ka mohe kau he ni ko eni, ʻo fakaivia nautolu he paʻanga ko ē mei he vāhenga. Ē, ʻe pē ke nau toe lava. Ke nau lava leva, fakahoko totonu hono fatongia he kolo, hono maluʻi, hono leʻo. Hangē pē ko e tō folofola ʻa e ʻAfio, ʻo e finangalo ke tau ngāue ke tau ngāue. Faitōnga ke tau ngāue. Ha, ko e ngāue ke tau ngāue. Kae kehe, ʻi he maau ko eni kosilio, te nau lava fakaivia kātoa e mai seti folau ko ē naʻa nau ʻi ai. Ē, maau leva ʻapi, hangē ko e lau. Ko e kiʻi fehuʻi ē ʻoku ʻomai, fehuʻi ē pē pe kuo ʻosi ʻi ai ha foʻi sāmolo, ha founga fakaleva, kosilio fakakolo, kuo mou ʻosi fakakaukau ke ngāueʻaki. ʻOku ou mahalo ko e sāmolo ko e kosilio fakakolo. Ko e ohi mai fakakaukau ko eni mei Nuʻusila. ʻA e kosilio. Ē? Mei he ngaahi kosilio. Pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻi ai ha meʻa faingataʻa ia ke pehē ke te ʻalu ʻo ʻomai ha foʻi fakakaukau mei hē. Ko e idea ia ko eni, ko e kosilio fakavāhenga. Ko e fakakaukau ia naʻe fokotuʻu mai mei he fakalelei fakapolitikale. Ke fai. Ka naʻe ʻikai pē ke fai. Ē? ʻA ia, ko e tui mai motuʻa ni, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke fai, ko e ʻuhinga ke tauʻatāina pē fakafofonga hono ngāue paʻanga. Ē? Toe fakahela ia fakafofonga ʻe toe nofo fakakaukau ke faʻu ʻa e konisitūtone ki hē, mo e. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai, ʻoku fehiʻa he maau. Sai mei he taʻemaau. Ko e hā hono ʻuhinga ke fai ai e vaʻinga? He ko ʻene maau ko ē ha meʻa, ʻoku ʻata ki tuʻa e ngāue, taliui, pea pule lelei. Ē? Ko ʻene taʻemaau ko ē ha meʻa, ʻoku sai pē ka kita. Ko hono ʻuhinga ko e ke te taliui ki tangata. Ē? Ko e lave pē, ko e lave pē, ko e tau vaʻinga. Ni ka te o te ke a kosilio ko fai. Ko e lave ko ia. Ē? Naʻe ʻi ai pē feinga ʻo e potu, ka naʻe ʻikai ke lava. Ka naʻe ko e tui au ʻo faingataʻa e potu. Ko e tau feinga ke ha vāhenga, ke maau, ke mo taliui, ko e ngāue ke kai, ke lava pē fokotuʻu. He ko e ngāue ke lelei, ko e ngāue ke pehē ke tau pehē ke mole. Ē, pe taʻemoʻoni, pe taʻetotonu. Ka ko e tui foki, ʻe lava pē fokotuʻu. Kapau ko ia. Ke lava mai ha timeline. ʻO kapau ʻe fili koe ke hoko e fakafofonga. Ko e hā e lōloa taha tui pehē. Maau e konisitūtone, kosilio fakavāhenga, kosilio fakakolo, teuteu lelei. Ko e fuofua ʻaho ʻe 100, kapau ko e māhina ʻe tolu. Fuofua māhina ʻe tolu. Ka tuʻu mai he ʻoku vāhenga e fakalavelave ʻe 100. ʻOsi maau e kosilio. Fakavāhenga, fakakolo. Ko e ngaahi kau ʻōfisa kolo ʻe toko fā ko eni ki ai. Filifili mai e niʻihi, ʻi he ngaahi kolo ko eni, ke nau hoko ko e kosilio fakavāhenga. Fakafofonga. Pea mo ia, pea mo ʻikai ngata pē fakavāhenga, mo fakakolo. ʻI he talanoa ko eni, ʻi he talanoa ko eni ʻo tau, ʻi fonua siʻisiʻi eni ko ē, ke lave pē. Te mei ʻilo kātoa pē kita e kakai ʻo e kolo, mo e kakai ʻo pē, mo e kolo, mo e foha. ʻA e kakai ke te fiemaʻu ki he ʻōfisa kolo, ke nau ʻomai mei he kau mēmipa, kosilio fakavāhenga, mo e kosilio fakakolo. Ko e maau ko ia. Tui fakapapau. Tongatapu 7, ʻIkai ke toe fanongo au ia ki ha kolo ko ia. Teʻeki ke maʻu e vahe. Teʻeki ke maʻu e vahe. Ē? ʻA ia ko e tali ui moʻoni ia, ko e maʻu e kosilio, ʻikai ke toe fanongo ki ha toe talanoa. Ka mahino leva kia kita, fakafofonga, ʻoku te tali ui ki he kakai, ka ko e ʻuhinga ia naʻe fili ai kita e kakai, ke te fakahoko tonu e fatongia ko eni. ʻIkai ngata pē hoto vāhenga, toe lelei fakalūkufua ni, ʻa e fonua fakalūkufua. ʻOku mālie ʻaupito, ē? He ko e nofo au ia ʻo fakakaukau. Ko e kiʻi paʻanga siʻisiʻi. Ko e taʻu ʻe fā ko ia naʻa ku fakafofonga. ʻOsi, mei ofi he 2 miliona e paʻanga ko ē ʻoku ʻomai ʻo sio mamae. Ko e fakakaukau ko ē motuʻa ni. ʻOku tau pehē pē tautolu ha kiʻi paʻanga siʻisiʻi. Kapau ʻe maau e tānaki e matavai mei lalo, ʻe toe fēfē ai ʻene ʻalu ki ʻolunga? Ē, kapau leva ʻoku ʻuli hono nima he meʻa ko ē ʻoku ne ala ki ai, fēfē meʻa ko ē ʻoku ne fakakaukau ʻe ʻalu ʻo fai? Ē, kapau ʻe maʻa e matavai siʻisiʻi taha ʻa ʻapi, ʻa e kosilio. Ē, tau pehē, ko e haʻu ia ʻa e vai ʻo aʻu ki Fuafuituitui. Liʻekina mo e masiva, mo e tama ko ē ʻoku pehē ko ē ʻoku left behind. Ē? Ko e kiʻi fehuʻi ʻoku ʻomai. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku mahino mai, ʻoku fiemaʻu ke taukei, ngāue mo ako lelei kau ʻōfisa kolo, mo e pule fakavahe, mo e kau mēmipa kosilio. Ko ia noa. ʻOku ʻikai ke u tui au ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha ako lelei. ʻE mahuʻinga pē ia. Ē? He ko e kau ʻōfisa kolo ē, ko e kakai ʻoku fili mai he kolo. Ē? Pea ko e elected office ia. Ē? Ko e meʻa pē ʻoku tau ngāue tautolu ki ai. Ko e kosilio ʻoku ʻi ai hano konisitūtone. Ko e hā e meʻa ʻoku stipulate mai he konisitūtone? Ko e hā e meʻa ʻoku tala mai he konisitūtone? Ko hai ʻe tangutu he kosilio? Ko e ʻōfisa kolo, mo e taki kakai fefine, mo hai, mo hai. Ke fakakakato e sea. Ka ko e meʻa leva ʻa e foʻi poate ia ko ia, ke talanoaʻi ʻa e mīsone, mo e hala fononga ʻa e kosilio. Ke fakalakalaka ai ʻa e kolo pea mo e kosilio. Ka pē meʻa la ʻe ʻo fili. ʻOku ʻikai ke hangē ko e ngāue fakaʻōfisi ke tohi ko ē. Ē? ʻA ia, ko moʻoni leva ia ʻa e kau folofola ʻa e ʻAfio. Ke tau fili fakapotopoto ʻa e kau ʻōfisa kolo, mo e kau pule fakavahe. ʻO aʻu pē ki he kau fakafofonga Fale Alea. Tau fili pau, fili tonu, mo fili fakapotopoto. He ko e niʻihi kotoa pē hangē ko e meʻa ko ē ʻa e kau ʻōfisa kolo mo e kau pule fakavahe. ʻOku nau kau pē. ʻOsi pē ni ia nautolu ia, ʻoku nau maʻu pē nautolu ʻa e poto feʻunga. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku tau kei fili pē, ʻo hangē ko e meʻa ʻoku tau. Ē? Tau kei fili pē ko e sio ko e fili. Kāinga. Ka kapau te tau nofo maʻu, folofola ko e tau fili fakapotopoto, ʻe maʻu pē tau taha, ʻōfisa kolo, pule fakavahe. Ko e taha foki e meʻa ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, ʻa e fakaivia ko e fanga kiʻi pisinisi iiki ʻa e Tonga. ʻE tau feʻauhi mo e kau Siaina. Ka ko e hangē ia ha feʻauhi ha vaka sitima mo ha vaka meili. Ē? Kiʻi pōpao mo vaka meili. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻe he kosilio ko eni ʻo fokotuʻutuʻu, pea ke pole ko ē ke fokotuʻu. ʻO feinga ke ʻomai ʻa e kau pisinisi iiki ko ē hota vāhenga, ke nau fāʻūtaha mai. ʻO siofi ha founga, ke nau lava ai ʻo feʻauhi mo e kau Siaina. Ē, ʻi he sēvesi ko ia ʻoku nau lava fakahoko. Hangē ko e kosi ʻulu, ko e taʻokete. Ko e ngaahi meʻa kehekehe, ʻa ia ʻoku fanongo ai hota vāhenga. Ka ʻoku lahi e ngaahi grant ia ʻa e puleʻanga. Ka ʻikai lava ia ʻo mono noaʻia mai ʻo kapau he ʻikai hano konisitūtone pea fakalao. Ngaahi training ia ʻoku lava ʻe ia ʻa e Chamber of Commerce. Ē? ʻA ia ko e ta feinga ke lava ʻo fokotuʻu e kosilio ko eni. Kae ngāue hono ngaahi sino. Kae lava ʻo aʻusia e taumuʻa ko ia, mo e mīsone. Ke tau fetaulaki mo e Tonga tukuloa. Mou loto ke ta hoko taha meʻa ʻe taha. ʻE fakakaukau ʻe taha ʻoku faʻa ʻeke mai ʻe niʻihi. Kiʻi tuʻunga tauʻatāina, ʻoku ʻikai ha faʻahinga fai fakapolitikale ʻoku ke kau. Ko e taha ko ē e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻomai. Ko ʻeku tui ʻaʻaku ʻoku ou tuʻu ʻo ʻikai ke u kau ki he paati ko ia ʻo e PATOA. Ē? ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ia ʻo e lea ko ē, ʻo pehē ko e tuʻu tauʻatāina. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e pehē ʻoku te ngāue foʻi lea pehē ke holo. Ko e tuʻu tauʻatāina ia, ko e tokotaha ʻoku ʻi ai ʻene vision, ʻoku ʻi ai ʻene taumuʻa, ʻoku ʻi ai ʻene siatifula. Kapau ʻe ʻikai ha vision mo ha taumuʻa, mo ha siatifula ʻa e kanititeiti, ʻoku ou tui leva au ia ʻoku, ko e tauʻatāina ia. Mahino ʻoku ʻikai ha toe moʻoni ke nofo maʻu mo ia. Ē? Ke pehē mai pē pehē, ka pehē. Ē, ko e tokotaha ʻoku ʻi ai e kanititeiti ʻoku ʻi ai ʻene kakato ʻene ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou tui ko e tokotaha ia ʻoku ne tuʻu, ko ʻene fakafofonga ʻa ʻene vaʻinga. Ko e meʻa ʻoku totonu ke mahino he vaʻinga ʻoku fakakaukau. Ē? Ko e principle ʻo e PATOA ia, mo e PAK, ko e meʻa ʻoku ou tui ki ai. Kapau ʻata mai e pule lelei, tali ui. Ē? Pea, mo e ngaahi ʻelemēniti ko ia ʻo taki lelei. Ko e meʻa, ko e ngaahi tui pē ia ʻoku mahuʻinga ke tau muimui ai. Ē? Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ʻi he fakakaukau ko ē ʻi hoʻo kempeini. Ka ko e kau au hono tui hono fakahalani fakakaukau ko e tuʻu tauʻatāina. Ko e meʻa ko e tuʻu tauʻatāina. Ko hoʻo tuʻu, ʻoku ke haʻisia ki hoʻo vaʻinga. Ka ko e meʻa ʻoku ke tuʻu ai, ke tuʻu he hā, he vīsone, hoʻo vīsone, ʻi hoʻo taumuʻa, mo e siatifula. Ka ko e kakai ʻoku tali ui ki ai. Ē? Pea ʻoku ou tui au ia ʻoku ke fiemaʻu ha faʻahi fakapolitikale ke lava e fatongia ko eni. Pea ʻoku tonu maʻu. ʻOku tonu. Ē? Ko e tuʻu ko ena ʻaku pē ʻiate au, hangē ko e fakalea pē ʻo e tuʻu tauʻatāina. Ko e lolotonga ngāue he taimi ni, ʻa e pole ko ē ko ngāue ko ē. Ke aʻusia. Makatuʻunga, ʻe ko e fakahā, ʻoku ʻi ai e vīsone, ʻoku ʻi ai e taumuʻa, ʻoku ʻi ai mo e siatifula. Ka te u ngāue ʻe leva he lolotonga ko ē. Ko e singa pē ko e meʻa fakamatala ē, ko e paati ko ē, PATOA, ʻosi maʻu ʻenautolu. Mēmipa ʻanautolu, ko e ngāue ʻanautolu. Ko au ʻoku ou tuʻu, ʻoku ʻi ai e siatifula ʻo e vīsone ʻo e ngāue. ʻOku ou fakamaʻu atu ia ke ngaahi faʻahi fakapolitikale. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e ʻuhinga lahi foki ia, ʻoku ʻikai ke fakalao ia e faʻahi fakapolitikale, ʻi he faʻunga fakapolitikale hotau fonua. Ko e langi mamaʻo pē ia. Ki hono ʻuhinga, ke tau foki ʻo fakamuʻomuʻa hotau vāhenga mo hotau kakai, kae ʻoua ʻe ʻuluaki fakamuʻomuʻa ʻa e party politics, ko e politikale ʻa e paati, ʻi he fiemaʻu vivili ʻa e fakafokifā. ʻOku mahuʻinga pē paati politiki ia, ke tau loki ha faʻahinga meʻa, tau tuʻu fakataha ha faʻahinga meʻa. Kiate au ia mo e fakakaukau, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e fiemaʻu vivili ʻa hoto vāhenga, mo e meʻa ko ē ke te ʻalu ʻo fai maʻa hoto vāhenga. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ha mafai makehe ki ai. ʻOku ʻikai ke tau toe kole tautolu ha mafai ke toe ʻomai ki ai. Hū pē ki loto, ʻi ai hoʻo vīsone, ʻi ai hoʻo ʻasenita, ʻi ai hoʻo taumuʻa, ʻi ai hoʻo siatifula, ka ke fakahoko ia. ʻO tali ui ko ia. He kiʻi meʻa ko eni ʻoku tau fakahoko ko eni, ʻoku ou tui ʻi ai e ngaahi meʻa lahi ia ʻe malama ʻo liliu ʻa e moʻui ʻi Tongatapu. Ko e hā hoʻo fakakaukau? Ko e taumuʻa foki ia ʻa e fakafofonga. ʻEne ngāue, ʻene vāhenga, ʻo fakatau, ʻene vīsone, ʻene taumuʻa, siatifula. Ko ʻene māʻopoʻopo ko ia. ʻOku ou tui au ia, ko e tali ui moʻoni ia, ʻo fakatau. Pea mo e fakafofonga, ko e vāhenga. Mālō ʻaupito, ʻoku ou tui ʻoku ta aʻu mai ki he tōmui ʻo ʻeta polokalama. Pea ʻoku ʻai ʻa e houngaʻia ʻaupito ki he Nippon Media pea mo Silvester Tonga ʻi he foaki mai faingamālie ko eni ʻa au mo e mālohi mai heni ai ʻo ʻoatu ai ʻema kiʻi polokalama ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻema fakahoko atu ʻa homa ʻuhinga. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko ia kuo ʻi Tonga ni ʻa e drugs, pea mo e faitoʻo konatapu, ko e taha ia e ngaahi palopalema lahi taha ʻoku fepaki mo Tonga ni, ko hono tauʻi ko ē e faitoʻo konatapu. Ka ʻoku ou tui ko e taha e ngaahi ʻelemēniti lahi taha te ne lava tokoni hono tauʻi ko ē e faitoʻo konatapu, ko e fakamālohia mo fakaivia ʻa e polisi fakakolo, ko e kau maluʻi ko ē ʻo hotau kolo. Ē, ka ʻoku ou tui au ia ʻe Maloni ʻoku totonu leva ke ʻi ai ha ngaahi liliu, tānaki mai ha ngaahi mafai. Ē, ngaahi provision ke fakalahi pe ko hono fakaivia e mafai ʻo e polisi fakakolo. ʻA e meʻa ke fakatātā. Ke nau lava ʻo puke ʻa e niʻihi ko ia ʻoku tau pehē ʻoku nau lele takai holo ko ē ʻi he maʻu kava mālohi mo e meʻa. Ē, pea ʻange hanau moʻua he taimi ko ia. Pe ko ha ngaahi, pe ko e fetuʻutaki ki he polisi ke nau fai ha ngāue vave taha. ʻOku ou tui ʻe tokoni. Ka ko hono fakaivia ko ia ʻo e kau polisi kolo, ʻoku ou tui mahalo ʻe tānaki mai ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ke tokoni hono tauʻi ʻo e drugs ki hotau ʻāʻanga. ʻOku moʻoni ko e kaveinga mamafa ko ia ʻoku tō holo ki ai ʻa e ʻAfio, ko tau fakamolemole. Ko e kaungā ʻofa, ko hono ʻuhinga ʻoku fale, ʻoku lahi ko hono tapa te mini ko e kau polisi fakakolo. Ko e vaʻa ia ʻa e ngaahi polisi ki he ngaahi kolo, mo e meʻa tō ko e polisi. Ngaahi tō ko e neesi. ʻOku ʻi ai e kau neesi ki he kolo. Polisi fakakolo. ʻOku ʻi ai e polisi, ʻa e kau polisi ki he kolo. Ko eni haʻu e ngaahi kolo, ʻi he meʻa no falala ki ai ʻa e, siʻi kau ʻo tuʻu ni, kulupe ko e ngāue naʻa nau fakamatala. Naʻe ko au, Sopaimotuʻa Puaka, ko e taimi ko Leʻo Soakai, ko e mamaʻo atu, ko Kulu Tonga, mo e kau pālangi. Ē, naʻa mau hanga ʻo mai. Ka ke he kau sui ke pau fakalauʻi ko ē. Ē? Ko e tui fakapapau ko e folofola ʻa e ʻAfio, ko e faitoʻo konatapu fiemaʻu ke fakasiʻisiʻi. Fakasiʻisiʻi. ʻO aʻu ke taʻofi. Ka tau. ʻE ʻi ai leva e ngaahi lao, ke ne hanga ʻo fakalauʻi e kau leʻo, ke nau malava fai ngāue. Ē? ʻA ia ko e akoʻi nautolu ia. Ē, ka ni fakalauʻi ia, pea nau tafoki pē nautolu fai e ngāue. Ē, kuo pau ke, kuo pau ke ʻi ai e lao, ke ne hanga ʻo fakamalumalu nautolu. Pea ʻe lava leva ʻo ʻomai e kau polisi, ko e sōtia. Ē? Ke nau mai fakataha mo e kau leʻo. ʻI ha foʻi vahaʻa taimi, tau pē ʻoku fakalauʻi, ke nau malava ʻo kumi koloa e ngaahi meʻalele ko ē ʻoku nau ʻilo ko ē ʻoku tau pē ʻoku ʻilo. Ko e manatu ia taimi ko eni he. ʻA e kaʻu lahi, mau fungofulu, ʻa e manu paini. Ko ia. Naʻe kumi fakakolo. Ko ia. Ko e kapau, kapau ʻe fakalauʻi, ka kuo pau pē ke fakalauʻi. Ko ia. Kuo pau ke tau kolosi atu he ʻapi tukuhau, kuo pau ke fakalauʻi, ke tau kolosi. ʻIkai, fakaʻilo atu lea ke fakalauʻi. Ko ia. Kapau ʻe ngāue fakataha, pea ʻoku ou tui au ia ke ngāue fakataha polisi mo sōtia. Naʻa ngāue fakataha, ka kuo pau ke fakalauʻi. Kapau ʻe fokotuʻutuʻu ha foʻi ngāue, tau pē fakakolo. Haʻu pē kulupu ʻa e polisi mo sōtia. ʻOatu leva mo e kau ngāue ʻofa ʻa e kolo, ʻe ʻōfisa kolo pe kakai, tau pē, falala ke nau fai foʻi ngāue. Ke nau hanga ʻo, tau pē ʻo e kolo. Tau pē ʻo hake, ʻaho ʻe tolu, ʻaho ʻe fā. Kamata pē mei, kamata ko ē ʻo e ngaahi ʻapi tukuhau. ʻO ʻalu ai. Ko e ngāue tau pē, ko e ʻAfio leva ni ʻAfio pē, ʻoku fai ngāue. Mo tuʻu e taimi foki, mo tau fakaongo pē he kau polisi, siʻi fakaongo pē kau polisi ka ngaahi fakamatala ʻa e. Ko e feituʻu ē, kapau ʻe toe tuʻu mo e kakai, ʻo fai foʻi ngāue ko ia. Kae fakalauʻi, ʻoku ou tui fakapapau. ʻI hono, pea mo hono fakaivia ko ē he kōsilio, ʻe malava. Hangē ko e, kuo pau foki hanga ko e anga. ʻIa, patiseti, ʻi ai. Ka ʻosi, ka ko e ngāue fakataha, ʻAfio ʻene, ko e kolo ʻoku nau tuʻu hake, ke nau ō kumi fakakolo, ʻa e faitoʻo konatapu ka kuo pau ke fakalauʻi. Ka ʻoku ou tui ʻe taʻe paasi ia, ʻoku ou tui ʻe taʻe paasi ko e lea. Ka kuo pau ke talanoa lelei ngāue. Ka ko e tokoni ia ko ē ʻetau ngāue ʻofa ʻa e kolo, ke nau maluʻi e kolo, ke nau kau mai e fakakolo, ke fakalauʻi. Mālō ʻaupito Maloni, ʻoku ou tui mahalo ko e. Ne ʻomai kitaua ki he tōmui ʻo ʻetau polokalama, ka ʻoku ou tui mahalo ko e kiʻi miniti ko eni ʻoku toe pea hoko e ono, ko e ʻata faingamālie, fai ʻa e lea ki he vāhenga. ʻIa, ʻo tānaki fakaʻosi, ka tā fakaʻosi. Fakamālō pē, fakamālō ki he kakai ko eni ʻenau ʻomai faingamālie. Talatalanoa ai, fanongo mai, kakai ko e vāhenga, ko e tau, fakakau, te ko e Tongatapu 7, Tongololo, ʻAtiho, Pea, Kafoa. Ko e motuʻa eni, ʻi mālō tau ʻana ko Tonga. ʻOku ne kole fatongia ko eni. Pea, ʻoku kole ʻa pē hoʻomou tokoni, ʻi he ʻaho fili ʻo e kahaʻu. Mai me tokoni. Tuku mai mo falala mai mo kuan, fili fale. Kuo pau ke ngāueʻi ʻa e sete folau ʻi he fale. ʻAki e ivi, laumālie mo e kotoa kotoa pē, ʻi he motuʻa ni. Ke hoko ʻa Tongatapu 7, ko e vāhenga lelei ʻo e tuʻunga he ngaahi fakalakalaka ʻo e kolo. ʻO fakatatau mo e sete folau ʻi he fale. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, kāinga. Tau fakamālō pē ko e ngaahi houa mo e ngaahi ʻaho ko eni ʻoku tau kei ngāue fakataha ke talatalanoa ʻa e ngaahi meʻa fakalakalaka ʻa e Tongatapu 7. Ko e mālō. Mālō ʻaupito Malone, pea hangē pē ko e lave ʻanenai, fakamālō lahi ki he Vipon Media, pea mo Sylvester Tonga. Ko e ngaahi ko e faingamālie kuo ʻomai maʻa e motuʻa ni. Meʻa mai Malone, ʻoku ʻomai heni ai, ke fakaaʻu atu homau leʻo, fakafekauʻaki pea mo e ngaahi pole taki fatongia ʻa e fakafofonga he vāhenga Tongatapu 7, fika 6, ʻi he vāhenga fili. Pea ʻoku hangē pē ko e lave ʻa e motuʻa ni he matānoa, ʻoku ʻikai sola ʻa Malone ia ki he vāhenga ko eni. Naʻe tupu hake pē ia heni, feohi pē mo e kāinga, ʻiloʻi lelei hono ʻulungaanga, fakahoko fatongia he puleʻanga, pea ʻikai ngata pē he puleʻanga, he community, pea he kolo, pea he fonua. Pea ko ʻene pole ko eni ke ne ʻave e fatongia ko eni ki he fili Fale Alea, ʻoku tau tui ko e lelei taha eni maʻa Tongatapu 7, fakafofonga fika 6. Ko e kole. Tau lotua muʻa, ʻetau fakapapauʻi, ke tau fili fakapotopoto. Tau fili ke pau, fili ke lau, ʻetau tuʻu ke maʻu. Tuʻa ʻofa atu.